Nous avons del canche, y a du soleil ed nuit. Oui, oui. O pourrot faire un effort. Commint j' fais ? Oh. Os avez point frod ? Vous auriez pu me dire qu'il faisait froid. Ah, Annie, te v'là, j' sus contente de t' vir. Viens avec nous autes, te dégrampires tes gambes. Ah, ch'est vieux achteure, ch'est pus que chez toi.